Það var ljóst fyrir leika Fylkir þurfti á sigri að halda gegn Þór Káa. Ætlaði liði sér að halda sæti sínu í Pepsi Max deildinni. Það voru hins vegar norðanstúlkur sem skoruðu fyrsta markið. Karen María Sigurgeirsdóttir gerir vel þegar hún kom gestunum í forystu á 22. mínútu. Það tók Fylkistúlkur aðeins 5 mínútur jafna leikinn. En sigurmarkið kom svo í uppbótartíma fyrir hálfleiks þegar gestunum tókst að skora sitt annað mark. Staðan 2-1 fyrir Þór Káa í hálfleik og reyndust það svo loka tölur eftir tíðindalítinn síðari hálfleik. Með sigrunum tókst Þór Káa að gulltryggja sæti sitt í deildinni. Það voru Íslandsmeistararnir sem mættu í heimsókn til Keflavíkur og þær voru ekki mættar til að slaka neitt á. Fyrsta markið kom á fyrstu mínútu leiksins. Ida María Hermannsdóttir með markið fyrir Val 1-0. Baráttuglaðar heimakonur lögðu ekki árar í bát, enda sæti í efstu deild í boði. Arial Sjavarin jafnaði metin áður en flautað var til hálfleiks, staðan þá 1-1. Valur var sterkari aðalinn í síðari hálfleik, en Keflvíkingum tókst að verjast vel þessum þungu sóknum gestanna. Tókst þeim að halda í stigið, 1-1 jafntefli var niðurstaðan í Keflavík og nýliðarnir skrefinu nær Í Laugardalnum var hörkuleikur þegar Þróttur tók á móti IBVF. Bæði lið voru örugg í Pepsi Max deildinni fyrir leik og höfðu lítið að berjast nema stoltið og stigin 3. Þróttarar leiddu 2-0 í hálfleik. Það var svo 65. mínútu sem Eyjakonum tókst að minnka muninn og jafna leikinn svo skömmu síðar með frábæru marki frá Klöru Sigurðardóttur fyrir utan teig. En sigurmarkið féll svo fyrir heimakonum. Þróttur fagnaði að lokum 3-2 sigri í þessum bráðskemmtilega leik. Það dró til tíðinda strax á 4. mínútum þegar Betsy Hassett kom stjörnunni í forystu. En Agla María Albertsdóttir jafnaði leikinn á 19. mínútum, staðan 1-1 snemma leiks. Það tók gestina aðeins 4 mínútur að koma sér í forystu, Hildur Antonsdóttir með mark blikana. En Gyða Kristín Gunnarsdóttir jafnaði svo leikinn að nýju með öðru marki stjörnunar, 2-2 eftir rúman hálftíma leik. Undir lok fyrir áleiks fékk Selma Sól Magnúsdóttir að líta rauða spjaldið. Snædís María gerir vel í að vinna boltan og hún við það að sleppa eini gegn þegar Selma Sól togar í hana og uppsker hún beint rautt spjald. Í upphafi síðari áleiks skoruðu 10 blikastúlkur sitt þriðja mark í leiknum. Tiffany McCarthy með skotið rétt utan teigs. En eftir klukkutíma leik sóttu heimakonur í vítaspyrnu. Gyða Kristín fór á punktinn og jafnaði leikinn og þar við sat í þessum bráðskemmtilega leik. Lokatölur í Garðabæ 3-3.